Wuna dahali barika n dola yiŋ ka n piri ŋɔ ti kpɛna n kuli niŋla shili yɛn kana ka o kpɛna n ti zaŋ o kuŋ ŋmɛma ni n kana paaga ni yuŋ maa ka o sa yina ni o chaŋ puhi o kpee ka ban gɔri yuŋ yuŋ maa balantiya nim maa ka bi sa kpɛhi o nuuni Biɛɣuni ninvuɣ yoli n-nyɛ o ka sa n-fiɛbi o. Tɔ n tɛha bɛ mi saha booi mi ʒii ka o yɛli ni o kana zaŋdi di lipooti n-ti a ka ba dii tɔhi ka di sa je. Bɛ ŋmaai ka a sa so zaɣ jihi. Zaɣ jihi ka n sa so. Ka bɛ gbaai ma m-bu ma, di sa bu ma pam. Naa ka yi suhuri deei binfuba ŋɔ zuɣu. Binfuba ŋɔ. Ka lifanim ŋɔ suhuri binfuba ŋɔ zuɣu, ka a so binfubili. Di bɔŋɔ maa, Naawuni yɛn mali a bukaata ŋɔ maa, a yi baŋ bɛbu, a gbaai ni. Domin tɔɣ shɛli din yina ŋɔ maa, di pala man yɛn mali so n-kani. O ni yɛli ka di niŋda nyaɣisim kaai niŋ n maa. Mina n-daa gbaagi alikauli la, m mi ni nyɛ anahi. Na sachi to pumpɔŋ maa yi paya ŋun nira tum Naawuni yɛn pala la alikauli ni dee n-chaɣi bi gbaai ba na ti niŋ ba Naawuni ni yɛri ŋɔ yaa pa yɛra yi naa tɛzuɣu ka Naawuni yɛri ŋɔ Dagbamba sachi ma Dagbamba gba sɔŋ bachi nimaani ni ti ni samiri kuliga maa Din ka kuligana duri baŋ ni sagbana bɛ o kɔhiri bin namda duuma ŋɔ tumdi o tuma shɛm. To di zuɣu dee a ni yɛn naan pili alikauli ŋɔ maa eh sariki alikauli maa yi pali ni kuli ʒiya ka a yɛn niŋ fiɛbi n kuli fiɛbi Dagbaŋ zaa mini taɣili ka yɛn zani fiɛbi. Bɛ ku tooi yi. Sariki. Ti bi dee ti ti bi ti ti bi yɛn niŋ dee yɛltɔɣa maa gbali. Eh ti puhi ŋɔ ni bɔri ni a baŋ shɛm a yɛn ni puhi a maa pa n taba. To maa n daa ku kana daba ayi pa taba maa di daa ku viɛlimi ti ma ka a ŋmaai ma bahi. N na ŋmaai ma bahi ŋɔ maa nam yi ko a nyɛ gbanchaŋa ni bɛ ŋɔ maa bi zilisi li mi o a gba yaa ŋɔ n ti goya ka chi naa bi pa nabi yoya a wumiya tuuni kam ni tooi tum a gbaani maa ni to di zuɣu wula ti yɛn niŋ shɛm yaa boli nachimba maa ti ma na ŋun lee nyɛ dee boli PS maa kpɛma pa dee pa pa wumpini sarki wuna da albarka wumpini n nyɛ bi kpɛma to ni chɛ ka wumpini baŋ yaa ni tinim ŋun yiko ni ka boli PS bɛni ni ku bo niŋ karili ka di kulahi bɛ yiŋɔ ni tooi niŋli ni kɔbu ni niŋ ɛ wulana sarki boli nachimba maa ka ka ti chaŋ ti zaŋ wumpini maa ti ma na ka n bo wasi n yoma Ni niŋ bo oi ni ka ti doo sani ka o niŋ bo n ŋmiri kɔnɔ babili nyaa to naawuni tahi kiige nyin kpima ŋɔ lan ka o kana mama Sarki. Wulana. Ba da albarka. Niriba maa n zaŋ ba na. Wumpini. Yaa maa noli. Naam sarki. A baŋ bipuɣiŋga ŋɔ? Lihimo viɛnyɛla ku tooi bi baŋ o. Yaaga. Wun bini amaa damli kpe a damli nimaani maa ni kpa wulim puhi. Birigi maa su kuɣa maa. Biri damli naa ni kpa wulim puhi di da lihiri naa ni ni laa kpɛn ka di la saabura maa. Wula bɔkɔ bɔkɔ zani niŋ yuŋ maa ti gbaagu. Na, to amaa ti yuŋ maa kaman saha shɛli ka o sa kani ka suhi bini maa, o mi ni sa suhi binshɛŋa maa zaa sa ku deei la, di mi yɛli ti ni ti chɛ ka bɛ sɔri lala binyɛrisi, ka ti sa booni saɣisu. Wula ka yi sa saɣisu? Ka ti sa yo o sɔri binshɛŋa maa di bi niŋ, di bi tu ni o sɔri li gɔri saha maa, ka so ni tooi nyo o, lala ka ti sa je. Ka daa di zuɣu ka a sa bo ni a bilo maa? Mani. Kaman. A sa yɛn bila. A A ŋmari ʒiri pam. Hey, hey! Wumpini. Yaba wumpini. A bi niŋ hankali. Di maa zuɣu ni viɛnyɛla. A yi yɛlli. Di maa ban ŋun nyin ŋub ka tim ka bi tɔŋ kɔriŋ naŋgbani ŋɔ ŋun yɛri ka a yɛra. A doli ŋɔ. A wumpini ka alaafee. Ka nir yɛli ni gom i gom goli kpe ŋɔ maa yi mi ni binshɛɣu kam yɛn kana ŋɔ yi ti nya bipuɣiŋ ŋɔ ka o be ŋɔ maa di tu ni yi kana mali ma shaawara ka m baŋ m mi o bee m bi mi o. Ka chɛ ka yi yɛn niŋ o shɛm ka yi niŋ o. Yi sa niŋ la? Wupini, ŋma to guna. Wai, wupini ja a ti a yɛn kanimi bibo. A yɛn kanimi bibo. Sarki, wuna dahali barika bia ŋɔ ma o ni di wahala ya ŋɔ tingbani ŋɔ ni diri shɛli di tuya ni bia ŋɔ soli beni bia ŋɔ di o maŋ O di o maŋa. Di tuya ni bia ŋɔ di o maŋ ya ŋɔ nyɛla a ni ku ʒiya ka a barika ŋɔ a ba ti mini boli na yi laɣingu O kana. ka o zaɣisi Bee kamina toto na mi di na mi zali toto ka o tɔhili. Ti yɛn gbi waana waana ka zali toto a ba tɔhili ka a ti gbaai bia ŋɔ m-bi zaŋ o lipooti na ti ti naa a bi zaŋ o lipooti na ti ti naa ka di Ka zaŋ ka ka gbaari o mi hali ti ŋmiri tomi. Nyɛ maŋmaŋ yaɣa di buru mi bo sula bia mini kunkɔna ka o diɛm li maa sachari zaɣa naa chaŋ kpɛm n zaŋ o bana zuɣu ka o na bihi nuu. Hai n zaŋ o noli surigi ka dunia ŋɔ. Dunia n ku bala. Ah. Hey, zaŋ o zaŋ o chaŋ ti bu o. Zaŋ o chaŋ ti bu o. Bɛ duɣi a ni na a nyin labina. Kpɛma. Bin kɔbigu ŋɔ. Bin guni bɛ ka o niŋ a napkin ŋɔ shee yɛ yoli ŋɔ saki dabili maa mini namda maa din chani puuni. Laabi bo. Laabi. To man li zɔŋ di lan zaŋ li. Din chani puuni. Laa ka bi shini ba ka piriti suunim maa ka kpɛri niriba nini Nini maa. Mali li sɔŋ. A nyɛ din kana shɛli Naawuni ni bɔri ŋɔ maa. Di lahi pili yuŋ paai ka a naɣi. A baaya. A dan ʒiya ŋɔ gba a ku leei na paɣa. Bɔhi niŋ. A yɛn nɔrimi ka tari kpɛm. Bɔhi niŋ. Ka yi zuŋɔ bihi mi. Niri Yi ku bɔri a yaa yuŋ ŋɔ maa. Kuhi yɛm tinya. Niri kuhi yɛm tinya yi ku deeri shee chani doli bihi ka mali niŋ tankpa luɣusa. Ma dini muɣisi ti ŋɔ maa sɛki. Muɣisi ti ŋɔ maa. Dinzuɣu yi ku niŋ yuŋ ŋɔ ka lamaya daŋ kandina. A wumiya? Maa nina ayi ka a nya binshɛɣu niŋ maa. Zachi ye zachi, zachi yo zachi. Zachi, ŋuna dahali barika. Asiba ŋɔ ka afa suhu nuu mini di gungbaana akpɛna n-ti zaŋ bi di bi yɛli muɣisiri zaŋ sɔŋ. Afa suhu nuu ni o yab doo n-daa kɔri dabiɛra ni. Ka o yab doo ni kɔri dabiɛra maa nti kani ka o ba kɔra, o ba ni ŋmaligi naa ŋuni n-kɔri nimaani. To, ni ka Gungbaai Naa kana ti di yuuni ŋɔ saliŋ saha ni lu maa, o chaŋya ka Gungbaai Naa n-kuhiri ti turi nimaani. Ka o bɔhi ka o yɛli ni o yab doo kolini m-bala, ka di niŋ ba naŋgbankpɛm. To din niŋ ba naŋgbankpɛm maa, ka ŋuni Afari suhu nuu ni mi ya ni Dagbamba ya ni yin yaha yi wuɣiri kpahiga, so wuɣiri n-ka so larigira bia yɛn doli lala yɛtɔɣa maa di ti n-ti tahi taɣichi hankali na bɛ sunsuuni. To di zuɣu bɛn zaŋ n la ti zaŋ sɔŋ a bilibili naani polo polo bi namdi yoli ka a zaŋdi a zaaki tali maa dahali barika n-woligi li zaŋ sɔŋ. Ŋun nyɛ Afa suhu nuu maa. Afa suhu nuu ni n-yɛ kparibu shee ŋɔ. Ŋun naa ni. Ɛɛ. Afa suhu nuu. Naa. A yi di polo maa yɛbu n-daa kɔrili bee o? Zachi yɛbu n-daa kɔrili. Ti ŋmaligi ka a ba ti. A ba ni ŋmaligi naa ka a gba zaŋ a nuu pa di zuɣu. Ka ŋun gbaai naa wula ka a mi yɛli? Ami. To. To. N yab doo n-koli ha nti dɔɣi kpani. Ti kani ka m ba koli ha nti dɔɣi. Doro ka ti ba yiɣisira tuɣila kaman kɔri ka siɣi saha luna ka chaŋ ti maani polo ŋɔ ka fa suhu ni paana bɛ di polo ŋɔ. O polo n-nyɛ li. Mali ka yaɣi pun be ka n kɔhiri yuuni kam. To di nyɛ gadama karim mini sunsuuni ka ti yi ti tahi tab ni zaa ti sani. To. Ka bɛ tahi ti na yi ti na ti wali yɛltɔɣa ŋɔ. Oo. Yi tahi tab na sani yoo. A mi naan gbuli ya chaŋ nayili. Eh, n tiɛha yin dee yin paani kpɛ ŋɔ maa kpaliŋkpaa shee ka yi paani ŋɔ maa di bi lahi chɛri shɛli. Yi wumya? Eh, eh? Yɛn mali li la n-zɔŋ ŋɔ ni. Zachi sani ka ti zaŋ ŋɔ maa. A bi yɛri a bi bɔri ni a yeeji. Zachi ni yaa ni dee di kula chaŋ nayili ŋɔ maa. Pala n-nyɛli. Zachi gba nam ŋɔ maa yaa pa saɣi yaɣiri nam n-nyɛli. A bi mi a bi mi zachi tali yoo. Pa saɣi yaɣiri nam n-nyɛli. Ka di wula ka a ka a zaŋ a yɛltɔɣa muɣisiri na ka yi ni lahi zaŋ a chaŋ nayili. Nam maa soli kaman di bɔri ni ti doli maa. Ka daa wula n-sili soli kaman yɛn doli li ŋɔ maa. Zachi wula na yɛli zachi ka maa tin bɔri nam ŋɔ maa nam ŋɔ maa jilima ni di tarisa di zuɣu ka ti do soli na ni o zaŋ ti chaŋ ŋɔ maa amaa o ti yɛn ni o mali o zɔŋ ŋɔ maa ni ŋɔ maa di bi niŋ zachi ka o diri ŋɔ maa na bɛni din ni niŋ bala zachi ni zuŋɔ di wa hankali kpɛ di puuni domi Dagbamba yaa ni kpari zaɣisirili wuliŋ mi lubbu to yin ku kaŋɔ na ŋuna yɛltɔɣa maa chɛŋ ka o bi to. Ti daa tooi tahi tab ni amaŋmaŋ sani, to amaa zachi tali jilima maa zuɣu ka ti ti tahi tab ni o sani ka o gba zaa zaŋ ti tahi na yili. Ka n yɛli a, ya yɛltɔɣa ŋɔ maa ni mali li bee din ki bɔra? Zachi to a yɛn mali li ŋɔ maa a tahiri ti la nayili. N ku tahi luɣ shɛli. Naawuni zuɣu zachi a bini ŋɔ maa tayiɣisigu bela din ni. A nyɛ afa sununu. Sununu. Zachi ti chana amaŋmaŋ maa yɛltɔɣa Afa yo di la pa afa maa wulana. Sununu. Di zuɣu a ku tahi ti salichimaŋmaŋ sani a ka o ti ŋmaai ya. Ti so lan yaai noli ni wuhi ki baŋ. Naawuni zuɣu yi lan yaai noli ni wuhi ki eh, nyama wulana bol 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 wɔɣira maa na. Kungba na Naawuni zuɣu a tuma m Ah, yiri ya do n daa kɔri nimaani. A chɛ a ti kaya ka zaachi ti yɛri. Bol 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 wɔɣira maa na. Bee ni bi kɔbiri nyɛ ni bi wuhi ki baŋ ni ni nam maa pa saɣi di A ti chɛ a nam zaachi nyɛ a ti chɛ a zaachi yɛri ti yɛltɔɣa shini o yɛri ti ŋɔ maa di gbunni. Yuli ka mani kɔri bini ŋɔ bɛ ka la yaɣi bɛ. Eh, nyama yi yɔri biri. M ba m ba A noli wɔɣ ka tibigi noli, a yɔri vuri. Laa ka n yɛra maa. Zaachi ka a mali yɛltɔɣali ŋɔ ka a zaŋ ti tahi nayili ka yɛltɔɣa maa ti mali. To maa noli n-wɔɣa, Zaachi, ni wɔɣa ka a yɛn gbira ni wani yaa fi wani. Bi baana. Eh, ŋmɛ mota paɣa pɔi. Ŋmɛ mota paɣa. Bale. Bɔ paɣa. Bale. Ka di bɛna. Ʒini ma! Ʒini ma. Eh, ni bɔ ni niŋ shɛm yaa, bɛ zabila palo zuɣu. Ka di dee zaŋ o bahi ka labi ŋɔna, zaŋ o bahi ka labi ŋɔna. Ka di zaŋ bara ka bɛ ti mali yoli. Dinzuɣu ɛɛ di yɛn pini ba mi. Gbaya di ku yɛn pini ba mi kpɛ ŋɔ ŋɔ. Dinzuɣu ɛɛ n pa ŋɔ pahi zuɣu n ku niŋ. Cham cham ti di di binshɛɣu di di mali di yɛn niŋ shɛm. Zachi wum na nam dahali barisa. Di niŋ o. Di bɛ mali. Di bɛ mali. Di niŋ o. Di bɛ mali. Wula ʒini ma. Di bɛ mali. Ee nyɛma cham ti zaŋ binyɛra ka di pini ba. Niŋ di nyɛma. Di bɛ mali. Zachi a nam dahali barika. Di bɛ mali. Nyini nyini a bi po a noli a nini duɣu. Ba. A noli bɛ ka tibigi noli. A yuli ŋɔ. Niŋ ya ko viɛm zuɣuri maa. Zaŋ ŋɔ ʒili kpɛra. Wula pini ba. Zaŋ ŋɔ ʒili. Zaŋ ŋɔ ʒili. Daa ka piiri ki kpɛri daani paari chinchina maa. Buɣima ŋɔ. Bɔbiri ŋɔ. Yawa yawa gba do tiŋ nya. Nyini foma noli. Zachi zo Naawuni. A fo a noli a nya. Fo a noli. A yuli ŋɔ. O yaa ŋɔ noli yi niŋ kom maa lee o nyahi ni yi naan pini ŋɔ maa o na ka bini. Maa ni bi kɔbi nya. A di saɣi ni polo nyɛli bɛ naan ku bahi ti ka ti. Foma noli. Piriya mi yoma ti kurigiri bɔhiri yi maliŋ yaa. Ku pini ba zaa. Mama ma o dam no yi chika bile di ŋmaabu. M ba wula a niŋla pam pam pɔhim saha. Bɔhim bumbo zaa. Pɔhim. Kuma. Bɔhim pini ya ma zaa kap. Kaje. Nyami chibo. Nyami chibo maa bɛn ka di chɛri o nina ni. Di nyɛhira. Wɔbiri ŋɔ viɛli gili ba. Bɛ pun yɛn di yɛŋɔ yɛŋɔ yi shɛba. Ka di niŋ niŋ chibo maa niŋ ninni. Shɛba yin bi. Fo maa noli nyini. Fo maa noli. Ka yɛn ŋɔ. Fo maa noli. Wufiŋga. Sashi. Ba. Fama. Gbamu gbamu ko mɛ. Chini nya. Wula niŋ hankali ka baŋ ni yili yi daa nyɛba yili shɛli. Fo maa noli. Wai. Zachi yɔɣu niŋ gbahi. Woi! Zom Naawuni. Woi! Yeje. Abu a nyɛm guri. Zachi, manim bi damda zachi, zachi yo zachi. Zachi ye zachi, zachi yo Sashi. Eh, ina. Ana zachi yo zachi, Dinje ka ko balmo ko ma no. Na. zachi yo zachi. Zuma, zuma gasi. Wula ka ba ka. Zachi, Nye yi isu ala bula ma yi gara. zachi yo Agbe ŋɔ. zachi. Wufiŋga. Ni ko mbala. Wula. Eh yirma yi bal. Aba nya ŋɔ. Hey kai. Hey yefri wula. Ada pa yem ko am na nga nga nga. Hey hey hey. Ko me ka twasi yi ka ti sha kum la. Ne ba ba dan ba. Iya na ko ka fu koranya. Fo ba ko. Zachi a niriba maa ni kura ko ŋmaa maa kuli ka ku poli ni. Eh, eh, aya kun ba na ye. Ye kura. Hey hey, yisi yi pa, yisi yi pa. Yisi yi pa. Ko mai. Eh, Sashi. Eh wula na. Den ja shema ya. Eh, Eh ko me fure. eh, ye goma. De bɛ kyan, de bɛ kyan da yeli, de bɛ kyan da yeli. De kɛra kema ya. Shem kun ba na. Fo kuma te den yan diba. Kyan diba. Fo kuma te den yan diba, kyan diba. Ni ko ni no te ma yin ma. Chere fure ka wum. Domin nan ma gbara dalin ma. Zaki talin ma. Ila wum hi hi hi. To yen ko ko jem ka korba so be ni na yin ya. Ka di na. No ya ka ga hanyar sabra. Buli to. Ban kana ŋɔ maa bi yi mi bi niŋ binshaɣu ka kana ŋɔ maa. Palo zuɣu ka bi zabi. Palo maa mi n zaŋ nuu pari zuɣu. Hali wula ti ka ti yɛn niŋ binshaɣu ti zaŋ ti zabansi ka bi ʒini maa di kɔhari. Ki kuma buri chaŋ ka len fam. Kuma noli. Kuma Yege. hon won yin ya ka application la tan wo. A bɛ kɛ bi bɔra ŋun to tiŋ ka nya. Bi zuɣu gɔbili ŋɔ la. A bɛ kɛ bi bɔra ŋun to tiŋ ka nya. Wanda ka hon won le ka sa su le ka sa mu ki su. A ya bi bo an to ta ka. Kom ka di zaŋ niŋ zuɣu maa ka di mahi ka di pilli maa di yɛn yola kom maa zuɣu. Yi lihi maa chibo ka di ŋmɛli maa yi yori gba zuɣu. Ka ti da pileet nima di zaa yɛn yobi. Nachimba pini ba maa ti naan yoba. Aba zachi n-tam ti buri ŋɔ zuɣu. Yi n bahiri zuɣu n bahiri zuɣu n bahiri zuɣu zuɣu noli bɛ ka firigili ni ŋɔ n bahiri zuɣu. Paŋ Furgan le so gba bi yirgan le. yeegi. Da lo yi mo ne. Yi bo ni de di zaŋ ba bahi bia mini ba doli kuli yi yola laa liɣiri maa ka laa laɣafu maa mi kani yin kuli ti bɔna ka di viligi sangaya maa ka yi zaŋ yi banim kuli amaa bɔi ni kparibam niŋ ti naa kundi Zachi yɛn ba ka bi waɣisi bin ŋmaa. Biri waɣisi. Biri waɣisi. Hey yirima La fa pala ŋɔ pahi n buri ŋɔ zuɣu. ee n fa pahi sheje n yɛn kparibam niŋ duu bakɔi muni bi bɛ yina n daa bɔndi bi yina. Ni kali yɛltɔɣa shɛli wuhiya la shee ki kuli ti bo laɣafu na n-ti viligi sangali maa ka naan bahi ba. Din beni m-bala. Yi mi yi ka kom yi chɛ ka di zaŋ ba chaŋ ti niŋ din ki yi saɣiti. A bi chani n chaŋ dini. Chama a bi chani shɛli. Zachi tiri n suhi a mi ti mini ba ni kuli ti ni zaŋ laɣiri maa. Bɛ ku kuli yi n je gbaliŋ yi baŋ ni buya yi ni kuli ti zaŋ liɣiri maa ti kuli ti zaŋ yi mi ku kuli ki chaŋ n kpari ba. Duya ŋɔ. Zaki. Zaki. Wulana. A dahali barika. Gahim ya zabiri maa maya. Yi kuli yi yɛli yi piriba. Yi zaŋ kuli ban kpalim yiŋ ni saa. Di chɛli ka di zabiri guui kpe. Gahim ya di zaa. Ka niŋ yomyom ka zaŋ laɣafu maa na. Nyini a ba zuɣu ni ka o zabiri nabuŋ ŋɔ na. Ama n zaŋ bɔ n zaŋ bɔ tahi na. N zaŋ bani o. Zaki bɛ bɛ tɛ maa gbara dala na ma. Ka ŋun zabiri. Ani ya yan ko ne. Di ko. Di ko. Yi ziya la ti piri namda nim. Yi bi ye wumsibu. Alaafee ki kana ka Ʒini ya, ʒini ya. Zaki bi pirigi bi namda nim maa. Ti chaŋla soli n sa kuna ka saa maa niŋ maa ka saha mi lahi kpe to ka tɛhi ti kuli ka biɛɣu ne ka ti kana ti yihi nɛma biɛɣu ne ka n chaŋ ti yihi nɛma mi sa dala biɛlli dibaanahi ka larigi biɛlli dibaata ka ti larigi ŋɔ maa ka azisali mi ni o nɛma n-nyɛli lala mi noo ka o be daa maa ni n-gabiri ti ka yɛn mini o yɛn kamina kpe ka a ti woligi yɛltɔɣa maa n-ti ti dama a ku tooi bi da nɛma ka yɛn zaŋ niŋ a nɛma di bi nya a mali laɣ shɛli n-diri daa a laala ka a niŋ shɛli Nɛma maa bɛ. Zachi na ne sugu ma Mama ma ka kana. N bi ye naari yɛli. Nɛma ŋɔ maa wai a ku to a ku to a ku to fa nɛma ŋɔ pa an daa pun fa shɛli la. Ni ŋɔ a pun fa shɛli. Daa ku to chɛ ka pa daa ku to fa sa ti la ta ti kurili. Mama ka ko yɛli. Hali ya tin chaŋ tin chaŋ. Ee nyɛma A taa niŋ zuri ni yɔŋ. Aji Salima yɛlim ka n wum yi bɛ daani niŋdi jɛrilim maa nachin ni a yɛma bi bi niŋdi laa bee yi bi tirila jilima ka a chaŋ a ʒi Naawuni nya bi bɔri bin kɔbili mi yili ŋɔ Zaki. yɛli ka n wum a mali yɛltɔɣa shɛli Zachi na ne su. Aji Abiba o ta yi sugu n bala ka o be daa maa ni n gabiri niriba n daa lan da Obama sariti la na ka Aji Abiba ti poti ni o sariti n bala maa n ŋɔ n daa lan nyɛ m mini o ka n yaali lan da nɛma ŋɔ nɛma ŋɔ maa n niŋdi wahala hali ni daa chaŋ ni ti da nɛma maa n liɣiri daa bi paai ka zambalisi maa sɔŋ ba ka n dali yɛli yi labi ka n bo bi laɣiri tiba ka ti kuna ni ti ti yi nɛma ŋɔ ti mi zaa malila ti kpalansi dalim ka a yi nɛma ŋɔ ka ya yɛn nɛma n bala ka a poti ni ka nɛma n bala to maa pun zum niri zuɣu ka di niŋ ti naŋgban kpeeni ka ti daa ti na nɛma maa nɛma n bala maa nɛma ŋɔ maa Naawuni zuɣu n niŋ wahala pam nɛma ŋɔ maa n niŋ wahala pam Wulana yaa ŋmaa yɛltɔɣa maa jia yi kana ti yɔri kummiya nyɛma yi yɔri biri shɛli ŋɔ maa yi bɛ boori ni yɔri biri ka di miliya maa di zuɣu ka a ti niŋ shɛm maa n yili ŋɔ bi bi niŋdi laafoo yi ta ni nam maa saɣ yaɣari nam nyɛli ka di wula yɛltɔɣa zoli n bala ki ka ki kpɛna zaachi yaɣa ka bi mi ni zaachi yiŋ bala ki di bi zaŋli chɛri shɛli polo Bɛ ni tiŋa mi bɛ bi niŋla libishiɛɣu bɛ bi niŋla libishiɛɣu niŋ bɛ ka yɛltɔɣa zoli bo yi niŋ libishiɛɣu di zuɣu wula yi niŋ libishiɛɣu di zuɣu wula a nyina a ʒi Abiba a nɛma nyɛ din di Nɛma ŋɔ zaa man nɛma n-nyɛli ka ni chaŋ ha shito nɛma ŋɔ zaa man Dori nɛma saɣaya gbaali ni maa ni a ʒi Salima ka a neendiri ka a so Nɛma ŋɔ maa hali o pini di ka di puuni o pini hali o shɛriga di ka di puuni di pa taali a ʒi Salima n wumya Zaki bɛ suhuri na bi ye pam Zaki bɛ suhuri bi yaa di ka yɛltɔɣa shɛli yi nyɛ nɛma ŋɔ maa yaa a ʒi Abiba m ma tɔɣu m bala. Aji Salima. Naawuni ni o yiko puuni. Wɔɣiri zaŋ o nuu pa di zuɣu yaa. Yi wumiya. Dan kala shɛm ba N zaŋ nuu pa di zuɣu. Wɔbigu n nɔ tɔŋ. Sarki ka di nyɛla kamani ti yɛn kulimi ka labina bee? Labina kani. Labina kani. Kuli ka labina wula. Hali pun chaɣ ti hali pun yiri yɛla ni ka zaŋ nima. A zaŋ yɛla chɛma. Labina ka dini. Zaŋ yɛla chɛma. To sarki ni o zaŋ o nuu pa di O pa di zuɣu. Yɛla ni kɔŋ soli chandi ka ni mani. Ya nyini ni kɔŋ soli chandi ka ni mani. Dinzuɣu kuli ya yaa. Ku tooi baŋ o. Kuli ya kuli ya. Di ʒiya ni di yaa koro yi bin kiŋ o niŋla yaa kinkiŋ. Di ʒiya ni di pini ya gba di yan pini ya ka shɛba pa di zuɣu. Man nɛma ŋɔ maa di ku tooi baŋ o. Aji Salima. A yi yɛri yɛltɔɣa Ka n yi na Sarki ka ni man nɛma ŋɔ. Hali na yili ni tooi tahi ni man ai ma ka a ko nyɛ na. Ba yɛn chaŋ shɛli ka Yan boli. chaŋ la police station mi bɔra ka n chaŋ na yili ma ka a ko nyɛ na. A bɔ yi a bɔ yi chaŋ vice president ka boli. Na ti zaŋ a nu pa di zuɣu. Chaŋ vice president ka boli. Jeje. Chinchin ka noli ni mali la Jiɣu namba. shim ya. Ku chinchin yi noli ni namba ka nya. Di boli wuri shɛli jiɣu ka nyɛ. Ka bɔha. Ka bɔha na ta yiɣisira. Ne ma n yɛ tala n yɛ tala yɛltɔɣa maa ni. Ka tali police station. Man nɛma ŋɔ maa di ku tooi chaŋ jɔli. Ŋun maa di bi nyɛ ti ma. Ka ta yiɣisi ŋun Di bi nyɛ ti. Jama. Zaki. Zaki. Paɣa ŋɔ ata jiɣibili maa. Zaki. Zabaɣisi ŋabi ŋahali yaa. Ni a yi kootu la n kuma a kumuuli a kpili yo. Ka yiɣim bala ayi. A yɛn baŋ ni niri mali yɛlimaŋli ni niri ka yɛlimaŋli. A mi ŋɔ pun daŋ filim shɛm. Ni karimbaani. Daa duuri wala. Karimbaani. Chama. Dinzuɣu chama. Di to bɛla. Di to bɛla yaa. Aba jama. Jama. N baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Zaki. A nyɛ yiŋɔ paɣaba maa yaa bi pirigili ta yiɣisi nyɛba daabihi ŋɔ maa. Zaki. Lumi lumi ka zuri taba. Zaki. Yɛla ayi dɔniya. N daamli yɛla yaa. Chinchina ŋɔ ni kama di tuya ni di niŋ. Biɛɣu kam kpari gaŋ ŋɔ maa. Ya ŋɔ ni n zaŋdi li niŋdi maa n sarisi. A daamli ya wula. Ai wula na biɛ ti dirila binyɛri shɛŋa pahira n pahiri buu ŋɔ maa zuɣu. Zaki ka ni biɛ a sani ka ka paɣa ŋɔ maa ma yɛltɔɣa bini. Ka di yɛlibu shee mo. A bi yɛli hankali yɛltɔɣa zaa. Chema. Ba maa ʒiya maa di tuna a miya maa goonji bɔbigi nya a kari goonji yɛ ŋmɛma a bɛni ŋmɛmi bɛ a mi la. Ka ni wula bɛ a daana kalinsi nya nam ŋɔ maa bi bɛ boli ma zaki. Zo jɔha. Ka ti kpɛm ka a fuɣi waligu zabira. Chema. Zachi, zachi ye, zachi, zachi yo, zachi. Amma sarki waya. Aji Salima. Salima. Koi, i ku tooi zum mani. I ku tooi zum mani. Koi. Ani yɛn na zani maa. Nɛma ŋɔ maa man diri wahala pam i ku tooi zum ma. Koi, n su dini. N su neen dini. Koi. Ka shɛli bi maa ka yɛn kuhi maa. N di zuɣu ka yɛn kuhi doli n wahala n waligu. Ai, a nyɛ a ʒiri ŋɔ maa. N wahala n waligu. A nyɛ a ʒiri ŋɔ maa ni o waligu. Waligu maa bɔri ni n baŋ sa yi miliɔn dibaanu ku tooi di lumi daa. Di zuɣu nyɛ ŋuna a daa chani ni din ŋmaa maa so chani din ŋmaa maa amaa bɛ yɛn chaŋ la soli labi chaŋ. Naawuni gafara buya koi. Naawuni gafara buya koi. A ku tooi zum. A ku tooi zum kuma A ni kuli fo daa maa ka di balim ma. Shirika wai n balim. Zaŋ la jama n balim ŋuni. N balim ŋuni. Di bi nyɛ mani. A ʒiɛbi ba n ŋmala shiri. Yɛri a nyɛma. Yaa n ŋmala shiri. A nyɛ laa yɛltɔɣali maa luɣuli kam yɛn chaŋ mi. Tahimili. Nɛma maa ni deeli. Tahimili hali a yi pɔra yi. Hali a zali ti chɔŋ chɔŋ maa yi ku tooi fa ma. A ni ŋuni. Hali a a yi yi pɔra. pɔra. Yi ku tooi fa ma. A yi pɔra. Ʒiɛda Tahimili a yɛn tahili luɣuli kam. Ka kahi dirifu zunzun ŋuna. A yɛn ka laɣiri ka chani soli. Zachi ye, zachi, zachi yo, zachi, zachi ye, zachi, zachi yo, zachi. Nyina ŋuni zachi, zachi yo, zachi. Adabala zachi, zachi yo, zachi. Didamande ma zachi, zachi yo, zachi. Manambe damanda zachi, zachi yo, zachi. N ba wula n gafara. Wula, wula ke i kana ka taa. N ba wula Naawuni su k'a lafiya. N po Naawuni k'a lafiya. Na k'a lafiya. Yɛn su la paɣa. Yɛn su la ʒiya. Na. Naawuni su. Gafara gafara. Wai. Ne zuwa wula. Ti kamina ni ti ti paaga ka a zaŋ ti tahi na yili. Don binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa tum ti yiɣisi ti kurumbuna ti yaannim tam di na ʒini niŋ. Nachin naa bi piirami. Nachimba so ka piira ni paɣisara zuɣu domin zabili ti yɛn niŋ bee yɛtɔɣ shɛli ti yɛn niŋ, naŋgbankpeen shɛli ti yɛn niŋ ka yi nachin naa ka a mali li. Ka m paɣa yi soli na, o mini Aʒiabiba ka bɛ chinchina zaa niŋ ka chinchina ŋɔ o kɔŋ o nɛma yihibu ka kuna, ka biɛɣu ti neegi ka o ŋun chaŋ kpe niŋ wula ka di niŋ maa? Ti paɣila nachin naa ni o zaŋ ti tahi na nayili. O bi zaŋ ka o yɛn ni o ku zaŋ ti tahi na nayili ka yɛn ni ŋun zaŋ o nuu pa chinchina maa zuɣu. Bɛ chinchina n-gabi taba. Chinchina maa ni mi chinchina n-nyɛli, di zuɣu ka n kɔŋ duhibu n ku tooi di bindirigu kpa. Soli ku tooi doya ŋ-ŋɔ, Pansai ka ti zaŋ chaŋ ti dari mɔɣu, din kana ti paai nyin baŋ lana ka a zaŋ ti tahi nayili. Naa n-nyɛ ŋun su ti mini nachin naa zaa. Nachin naa ku tooi zaŋ o nuu pa lala chinchina maa zuɣu ka ŋun boli la walisira ti n-tim paɣa maa. Tɔ di zuɣu m baŋ lana, Naawuni zuɣu man gba ku deegi, man gba ku saɣi naɣila nyini n-yɛli ba ni n saɣim chinchina maa bari pam ni saachi, saachi, saachi yɛn ni o zaŋ o nuu pa di zuɣu. Kee beni. Hii. Ni bɔri shɛm. Saha mira bɛ lan yuuni zuɣusaa. Ni ni kana ti deei nti tahi shɛm ŋɔ maa, di ku tooi chɛ ka n dii dihi tabili ni deei zaashi n ʒiri zaŋ o nuu pa chinchina maa zuɣu. Domshi zaashi o pɔri pam. O pɔra! O pɔra! O nyɛla ninvuɣ so ni ku yɛn ʒini ka boli ka o doli m boligu maa na ka di pala wuruwuru ha yɛn. To mi tiligi daa m-be di. Di zuɣu ni bɔri shɛm zuŋɔ n-niŋ atali ti mali yɛlimaanda pam na yi. Di zuɣu kulimiya ni ti m-bol o na ti bɔh o din chɛ ka lala niŋ ka bɛ doli yina wulan yili di mi bi doli na yi ka nyin zaa ti nti zaŋdi a nuu pa di zuɣu. Chinchina maa bawulana Naawuni mi ka ti chɛ o piili kɔhi chinchina maa ti mila di kalinli o. Chamiya, chamiya, chamiya. Di zuɣu n bawulana Naawuni so. Bawulana Naawuni de so kpaŋ maa maŋ ka n nyɛ chinchina maa. Ka kaya samli ka bɛ yɛn ti ma. Ashiya ti chɛ ma. Ti de ni paŋ bawulana o. Bawulana. Kaman yɛtɔɣ karili ti niŋ tiŋgbani ŋɔ ni so ka ti yɛla ka ban la zaachiri pɔra tɔbu naan tuhi yi naan nyɛ kum. Ti chɛ ma. Ban paai ban yaɣiya ka bɛ fa m paɣa binyɛra. Zachi, oh, zachi. Zachi, oh, zachi. Zachi, oh, zachi. Zachi, oh, zachi. Gafara sachi. Wai. Na, tuma bɛ wula. Na, na, bɛ wula. Na, na. Bɔn kam na yaa ka bɛ kooli boli ma ni bɛ shɛba kana ni ti da nɛma. Ka di lahi boli Ama paɣa. Yede Dagbaŋ mi yɛli ni tɔɣisi zali nyɛ ninkaŋ. Naa nyɛli. Yɛmaŋli ahisalima nɛma maa. Yɛma a bi mi. Tiha tindi ti sa yihili maa ka di din ka n suhu gbaali pam. Dama ma n ni chaŋ maa m bi tooi da di di tatabo. Naa nyɛli. Din yihi ka n suhu gbaali maa n sa zaŋ naŋgban kpeeni maa kana di puuni ka yɛli ni maa maa. Din mi ku lahi beni yaha so maa ni sa ku ti sa yihiri nɛma maa ka n daa ni di wɔchini ŋɔ yaa n pii zaɣ yini ti n ba wula. Wɔchini ŋɔ maa di ku kpe ŋɔ maa man maa mini yɛn niŋli shɛm. Dibaata Naa niŋ n-nyɛ li. alibarika niŋ. Naa niŋ alibarika niŋ. Yɛn zaŋ ma m-mali na ti leei taa. Ŋɔ maa ŋuna o lumi yini ka n ku dali. Eh, Nigeria ka bɛ daa ʒini na. Man Nigeria nim gba kanna mi. Ka di nyaaŋa ka n deei man mi yaa zaŋ daguli niŋ ti na. Aya. Maa mi zuɣu ka ti niŋdi ba. Yaa nyɛli. Dini nyɛ nam maa. Eh, ti ku niŋ chaŋ ŋɔ dini. Aje naa niŋ abarika niŋ. Eh, naa niŋ abarika niŋ. Hali namda shɛli gba n daa yɛn dali ka yɛli to yɛn bi mi de An piriti dee saasi shɛli. Waɣiri dii bi dee, o dii bi piriti pam. Din ŋuna ni kuli a naba ŋɔ yi labi di ni ka labi. Saasi 40. To. Aʒia! O Nigeria ni maa naa nya bin daa ʒi o i nam nyɛma maa ŋuna maa mini nin polo ŋuna. Alaha. O alaha biɛri. Aʒia nima. Wai wai. Eh, ŋun nyɛri o dini. Ŋun nyɛri o dini. Yimna. Kan bawla o na yabu kan. Bawla. O na bu kan. O sati ala nyɛli mi ko la. Ya o ya sati ya ŋɔ ŋuna. Ba so lɛn ya. Namdi namdi shiri sa. Papa be. Bam labsi na. Ma yi de da yen ba shaba. Zaŋ ya ya. Ka ko chinchina la. Ka zaŋ chinchina. Eh, zaŋ di zaana. A mi yen wa ʒiya nim yaa. Ba bi mila biɛhigu. Ai. Nyin dee chani soya ka a mini nachindaa noli bi pari taba. Sake kawai bela Sati ba naala an nyɛ tinsa ŋmali ka o yɛra yɛltɔɣa shɛli. Ma mini o sati yɛn kɔhila taba. Man sabahi ni o ta paɣaba. O ni chɛ shɛli ka ni ka o yira mi o yaɣa nyɛ laɣiri. Shɛm nimaani ti ni mi ni be shɛli polo ka yi deei maŋa. Ai. A chaŋmi ti di waɣatim karibu ni ni bee ni ku ʒila kpe ka zaa fa. Nyɛba ti mi kuli ʒi ti shiba naa ka wahi ti yina bia ŋɔ shee. Kuli yɛla. A ʒiya gbaali. Di zuɣu a mi tuma maa n pa chɛni shɛm ŋɔ maa di je ka ti ʒi shɛba nyaanga ti ʒi shɛba nyaanga yɛltɔɣa ni kana bin ʒiŋ ni kana bi ni gbubila ashili di tuma maa ni bɔri shɛm bala a'a ma yɛ din na tuku niŋ shɛm ŋɔ maa na di na zaŋ ti tabi ti samli a gba a di di ti niŋ ka di lahi lu di ka ti ku bɔri bɔri ni o di viɛla o la maa ʒiya zaŋ niŋ o ha Di nyɛ binshɛɣu kam gba yi kuna yuŋ ni doli na ka Tori pa taali Naan pa taali sabila. ami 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 a Nyɛma. daabilim ŋun yaa kuna niŋ daabilim ka a ni neei pahi Ka yɛlimaŋli be dini bɛ? Ka yɛlimaŋli be dini? Baba tema o labina o po o labina a wuni jɔ ŋɔ ni di zaŋ taa Oi! Aw ya. Boma, da ba mana ba to. A vuli yu yariba yema. Ma yu to an kuli. Ye ka ye. Oi, aw ya. Yema. Wai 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 wai. Paɣa maa ŋun kpee yi biɛni. Yema. Bukaata mali o ni biɛni. Yema. Bɛ ŋɔ maa. Wo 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 wo. Wulana ka ya zo Naawuni baŋ a bua ŋɔ ŋubbu don a kuma mi ku ŋubili ŋubi ku to n-bia a nyɔɣu ni zaa bin ŋmaa mi di biɛla A nyɛ a baaya. Wo wo. Ŋɔ maa ŋun yaa. Kparili. Oi. Kparili zaŋ na. Ba, a bi yɛ di gbuni polo ni guni shɛm. Kparili. Yɛli hali. Ŋɔ maa ŋɔ maa gba nyɛ gba yuli duro. A di bɛ wula. Wɔ n daa paɣa ŋɔ ti ni muhim ka bi shɛ ma yuɣu. Ka biɛlo. Di bi shɛ. Naawuni ni kpaŋ so daa biɛlo. Nam maa ni kuli nyɛ shɛm. Gafara. Wɔ tin wula na. Gawula. Mali hali. Baama gbaango ka nya. Baama. Awo mara. Bawula kula kenda ma. Ai to. Kai bi tin boli ba dee bawula. Nimwa. Nimwa kanda ka kana mana. Ah ah. Nya ka yema tin ma. Eh, n kuli dee. N ʒiya yin ka dee. A ʒiya, a ʒiya so mi o yi daa. N kana. To. Niriba be ka dee lumi daa bihi nyɛba. Ka di daa niŋ ka di chinchina yɛltɔɣa daa niŋ zabili o mini o bia ni ka bɛ zaŋ la di asali. Ka wula bɛ daa zaŋ na? Ka a ti zaŋ a nuu di m-pa chinchina maa zuɣu. O tɔɣisiri fi sabiiri la. Ka ti ka di niŋ ma maamaaki pam. To, ka lee yɛn dee n kana dee domin je bɔbigu bi dee bi kumdimi ka pa ka a yɛn dee a yɛn wum o. Di zuɣu ka yɛn yɛn ka a ti bɔhi domin tema din daa yɛn zaŋ dee zaaji yili ŋɔ maa ta wula ka daa yɛli? Bawla daa yɛma ni kuli lihi nachimbaligi ŋɔ maa viɛnyɛla. Yɛlimi hal ka dee ina hanza Naawuni. Ni yɛtɔɣ shɛli bɛ nyaŋ n yɛtɔɣ shɛli. Ti daa yɛliya pam. N lahi nyɛ Bawla. Nyin nachi Naawuni. Lahi nyɛla. Yɛ din niŋ ka dee sambani maa nachimba maa ti piiga a nyaŋ a ku yuuni ba sɔŋ ti. Yɛtɔɣili mi yi ti dee ti kana yɛn nyaŋ a yaa, a ku zaŋda ti sɔŋ ti ni dee ban nyɛ kpamba ŋɔ maa. M ba wula ti din bi diri Ka di chɛ wula ka di ti niŋ ka chinchina yɛtɔɣa kana, hal ka chinchin bihi gba bi yɛli ni ni GTP bela di ni ka ATP bela di ni. Din ni mi zaa, yi bi yɛli di yɛtɔɣa ka ti wum. Bawula maa mini din kara shɛm ŋɔ maa, ti kuli bɔ nyɛ tɔɣ shɛli tɔŋ hali ti yɛn sɔɣi so kam ka ni ka m-bɔŋɔ. Nyin maŋmaŋ mi. Ti bi sɔɣi di pa ni kana zuɣu n naan baŋ ni yɛtɔɣa. Hali ka zani o bini kpɛri zuɣu shili ka ti di mali ti ni ti kana ti paagi lala yɛtɔɣa maa zuɣu. Ti malila shili a bi nyaŋ kpɛra ka n yɛli ni ni nyaama n yɛma zaa ŋmami. Shili ka ti ku mali ka n guhiri wula, mɛ wula niŋ yonyo di chɛ ka n ba wula ti lahi ti n tira baati ni o deei o n-gali ti. Don bɛn buɣisi chinchina maa ni di paai biɛli dibaa shɛm. Ka ŋɔ daa ariziki ka ti do a sani ma di nyaŋ a yaa zaaji. Zaaji yɛlimiya ni yuŋ paɣaba ka ti paɣaba maa ni shee biɛɣu ni ka ti nya ŋun nini yɛn yi. Zuɣu ni ti kɔŋ lala yɛltɔɣali maa malibu ti ni zaŋli paagi ka a zaŋ paai tiŋ naa ka tiŋ naa mali li n-ti ti. Di mi niŋ maa di viɛligiya viɛligu ŋɔ di viɛligiya to ka tiri yɛli ti kana o naŋgban yɔrɔ din bɛni. M ba wula yɛli ni nyɛ ninkura. N yi kpɛrila fulaani n daa yɛli ma ni ka bia doori jaari jaari walli ni ninkura yi kum ni o leei kpɛ nyini kom. So ŋun ʒila saa zuɣu ka bi lahi kurim. Di zuɣu di zaaji ni yɛli shɛm ŋɔ maa nyini kuli ni malli. Nyini kuli ni malli din kana vi yɛltɔɣa ŋɔ maa nyini kuli ni malli. Bɛ kuli zaŋla jɛmba ti nuu bi chihili. Bɛ kuli zaŋla jɛmba chɛchɛchɛchɛ nuu bi chihili. Ka a zaŋ tima ŋɔ a yɛn niŋ niŋla wula? A tinshee ni sim kpa chɛchɛra bi kpɛm din ku kana shɛm di tuya ni di kpɛ a nuu ni la. Nyini ni baai Nyini ni baai niŋ shɛm a yɛn pun su ti mini ni ya. Ti bi bɔni ti nuu ti chihili ka ti zaŋ Tin daa yɛn di zaaki yili ŋɔ a daa zaŋ mara ni ninkurilim sɔŋ di puuni ni o yɛltɔɣa shɛli ku kana nya ka ti ni lihira. Nya ka ti ni lihira. Ma dee wula a ni lihiri maa laɣim maŋa m-bala. Laɣim pala maa m-bala. Ai, bawula laɣim pala maa m-bala. Ee, ni bɔri shɛm zaa n jɛla zimsim. Ee. N nyɛla biɛhigu. Laa nyɛli. Domi a gba mi zaamani yɛltɔɣa. Laa nyɛli. Bɛ yɛli ni dunia maa mi mi dunia maa. Dun dunia maa zaa mɔɣɔ maa. Ŋɔ maa n-nyɛ dunia maa. Ɛɛ di la ka luɣ piɛlli. Di zuɣu ni bɔri shɛm a yi nyɛla yɛlli ŋɔ maa yi ti ka a ti paaga a gba zaŋla a bilim fɔhim n-doli li ka di lɛbigi ŋ-ŋɔ maa ka a ŋmaai yɔna ka a tiba maha bɛ ŋma ʒiri ee di zuɣu di viɛli pam. M ba wula zaachi ŋuna ʒiya ŋɔ. Maa mi ni dee. Zaachi ŋuna o ba ni o ma daa ku dola nie zuɣu ka bɛ daa dɔɣi ŋuna. Ŋun ni nie mi zaa ka o ʒiya. A ku ʒiɛɣu m-bɔŋɔ. Naa barika niŋ. Naa barika niŋ. N ku niŋdi fukumsi la. Di zuɣu n puhiya pam yi chaŋ ni pii din gu maa ni pirigi n zaŋ da di boroboro. Ka ŋɔmpaŋɔ daa pa Ka pii tɔɣiso. Bawla ni di yɛla maa di ŋmaa bi gbaani yɛli shɛm maa. Naawuni ti ni kuli diri shɛm ka ti zaŋ taai. Ti paai soli shee. Oo. Ka a na bi shihili. Ban bi bɔbili. Bi kpɛ bɔbili a nyaanga. Bi kpɛ bɔbili a nyaanga. Baɣasi ni a laanda ni daa saɣiri kambara ka o lɔŋ duuri maa ka limam bɛ tooni. Laa nyɛli. Ka n lee zaŋ ŋɔ maa pirigi ka To n ba wula chaŋ nayili ka zaɣ yini mi kpalim di. N ba wula a din bela nyɛ nyɛ mini a naa sani. Tana de de tɔhi mini de tɔha yi pii kpakpariga kuna yiŋa. Shɛli yi ti lihiri kpakpariga kpakpariga mi lihirila tɔha. Tana lihiri a mi. Nyɛ yi paai nayili di kpanila nyɛ mini a naa sani. Ehe tana n ku lihiri a mi. Ma ti mini a zaa n bɛ sambani ŋɔ ni maani maa. Naa barika ni. Bi ku ŋɔ tiŋ gbubi taa. Ka niŋdi ka ŋmaai ti shaawa. Ni wui. To amaa yi bɔri ni yi diri ko, diri ko gbirila n ko. Laabra. Di biɛni ba. Di zuɣu zaachi. Ni chaŋ ha n bɔri ni chaŋ ashibiti puuni ŋɔ ni ya. N zali tiŋgbula soli ka li. Abo, ka yi mini doo la, yi mini doo la. A ŋmari ʒiri pam. Ka a ŋmari ʒiri. Zalima, zalima, zaachi beni. Zaŋ bua maa ti ba ka ti da. Ti nya ŋun mali yɛlimaŋli. Nyama chɛ ti to, Naawuni zuɣu m mina m-bala je ŋɔ. Ai, ni wuha ka a baŋ ni ka ba, man nyɛ yiŋɔ tam di gara. Man ŋuna man bi doli la, man bua ka man bɔra. Ti paai, ti nya ti baŋ gahim, ti nya ŋun mali yɛlimaŋli. Ka ka ŋun ka yɛlimaŋli. Zaachi gafara. Oi, chɛ ti to. Nti a bi mi a pa ni zuŋɔ maa. Tuma noli. A bi mi maa, di chɛ ka a chɛ n yɛla ni. A ni pa ni a chɛ ŋun gara yɛla ni. Wula de. Gafara bawla. Ni wula. A bi nyɛ deei chɛ ti to. Bua ŋɔ ka bɛ daa kɔhi ti ma. Ka n zaŋ o lo yiŋ maa sambani ni. Di zuɣu kuli paai bakɔi ni ka ka zuŋɔ ka a ti da ti nya bua ŋɔ ni loya. Ka kana ti larigiri bua ŋɔ ni a bua n-yi. Ŋun daa kɔhi bua maa taa, ŋun daa lee kɔhi taa, laa ka bɔri ni bɔhi. Bua yaa zaachi, a ku lan tooi bɔhi ma domi n chani dari buhi kɔhira. Bee n nyɛla nakɔhi naa ka ʒiya ka bɛ zaŋ bua na ti kɔhi ti ma. N lee nyɛla ŋun kɔhi ti ma maa ni be shɛli. Ka kana ti yɛn na ʒe a larigi bua ŋɔ. Jɛnjito. Jɛnjito. Eh, zaki na je so. N bua m-bɔŋɔ. O nyɛla a kurigi bia bee kula a gba. Eh, katiŋ daa lala ka n daa dee, n daa chaŋ daa ti to. N zaŋ o kuna ti n lo. Ka bua ŋɔ zuŋɔ dibaata m-bala. N bi nya bua maa. Shɛŋa maa ka ku gariti ka ka bua maa yo napɔŋ ni a yiŋ sambani ni. Ka ka ti yɛra ka a yɛmi ni ka a bua ka n bɔhi ŋun lee da bua maa ŋun sa ka a da bua maa ka napɔŋ naa bi pom o wuhi o ni da bua maa so sani. A wuhi ma. N bi bɔhi ni Ŋun sa ka a da o. Bua ŋɔ n kuli ʒila sambani ni ka bɛ ti zaŋ o pa cheche zuɣu na. N gabiti ka n bɔhi a kɔhirila a bua maa ka o yɛli ni o kɔhirimi. Bɛ kɔhi bua ŋɔ ti ma. To bua ŋɔ laa mi o zuɣu ma bua maa dalima ni nyɛ shɛli. Nyama naa nyu a bi nya o dɔn paɣa ŋɔ ŋun mi dee o daa gbani n daa niŋ nimaani ka bɛ soli soli ka di yi. Dini? O bɔn paɣa ŋɔ a bua maa mali dalili. Bɛ paɣa man daa niŋ a ku baŋ bɔbi man daa ku tooi paana ka laa yuli maa ka n yɛ ka niŋ a ku baŋ bɔbi nimaani. Sɛ ti o ni o bua mali o bua mali dalili. Bɔ daa ka daa kana. A yɛla ni a bua mali dalili. Fere na kwana. Na pala. Na kwana. Ki a mi ke ki to yɛltɔɣa maa yi bi tibigila zaa ki di yɛltɔɣa yi. Di kam bɔ Yi zaŋ o kpɛna ni o ti ŋmaali. Waya. Mo yɛn kpɛ guli shɛm. Waya. Ba wulana ŋun mi kpɛ. Chɛn ti to yɛn fama bua ŋɔ n pala ŋun yɛn saɣali domi ŋun ku ka nɔri dapu ka chɛn ti to ŋun lee ʒiya ŋɔ tia ŋɔ tiŋ bia ŋɔ ka na ŋɔ dira Ana kɔhanda dali ŋɔ maa ma bi nyɛri soli. Yɛlɛ ka wum zaa ki ni yɛn yɛn shɛm. Jɛbiri n yiri ŋɔ. Zaki. Jɛbiri n yɛ maa. Bɛ kiya zaki kpɛm dini. Ka yɛltɔɣa golim ŋɔ. Nyama. Ne kwana ai ni maka bi na ti kwata. Ni do aku to la bangu kwata ma. Be kala. Ka me ba chan ka tan dana ti. Biebo. Ka me ba to ba munde. Mu kwa guma ta be to ba. Ma ku to la bangu do dana ka. Ah, di saya. Aku to la bang. Ne kwana ba ku to bang. To patale. Zir la nyu. Ah! Chanchi to di yerma na ya ni kurti nyama. Ni ma fi nyalanka. Ma ti ya ta ka. Ba ye yi yor bu ma ya. Yi yor bu ma. Nza nu pa bula biɛli ŋɔ maa. Ni baya. Nu pa o zuɣu. Saji na n zo duku to po zo. N bu n bala. Ah! N bua ba bu. Kuma zai bu Waya na kwana. An ye shirke. Na kwana yi Na kwana. An ye me me me. Na kwana. Yi zabiri lo zuɣu ka zaaki zuɣu o nuu pa wa zuɣu Dagbamba mi ya ni bilisi na ayo biligi ni wa kulli o ya di zuɣu bua maa kulli o yiŋ na di na ma N ba wula na. N ba wula na. Chan yɛla. Chan yɛla ka gun. Chan yɛla ka gun ba wula na. Bua maa ku tooi lu biligi ni ka kulli o yiŋa. To ka ka lu yɛli. Ka ko. Din kana maa ti yɛm yo o yɛli yɛli maŋli ka vihi ka ti nyɛ ŋun su bua maa. Ma mi n su bua maa. Wula yi ma yi su la. Za za bi tumdi a tuma doli di soli. Ka tumdi Nyɛ man ni nyɛ nayili fan bala. Ka ma ŋun bɔ ni mali to a ku tooi deei yɛli maŋli tuma ka zaŋ bua maa na kɔrigi. Kɔrigi wula. An an ti Allah ma an de dibili. Kɔrigi. Ŋɔya n ti Allah wula. Na ki fa ni ka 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 de dibili a ti ba mi ko. Zachi ye zachi, zachi zachi, zachi ye zachi, zachi zachi. Nyina nguni zachi, zachi zachi, adabala zachi, zachi zachi. Bidembe ma zachi, Di yɛn chaŋ la de. Di yɛn chaŋ shɛli ka boli saaki. Shɛli ka boli saaki. La ka mo ni bɛ ŋɔ ma. Shɛli Ba tana tahili na yi. Na zo zachi a bi tuma a tuma na agaji. Ai ai Na kwana. Na kwana le ma bɛ yɛla a ku to yɛlima. Na kwana ni sari ni nya. Le ma bɛ yɛla. Na kwana yi ka diri ma ba. zachi ye N tɛ bana ŋɔ la le ma bɛ yɛla. Zaki. Tuma. Zaki. Kari baani. Zaki. Bua maa ni kɔri maa. zachi zachi. Ya ni bi boli ka di da dari fili bua maa. Ko mi lɔri ka dɛsɛ. Ko kana yi. N bi nyɛla n bɔ. N bi nyɛ Na kwana ja. N sa mi lu ka n bɔ nara ni da wula. Na zo yɛ kana de. Kara kɔrɔ maa ye Yɛ ta yɛ tɔ maa na yele. Yɛ ti fi. Ba bi fi ka mi si na. A fari a fari a fari. Ai An ta yɛ kɔrɔ na den bi ma. ya ba ka ti wala. Yi bi boli. Ah, Wala sabiya. Eh, na kwana. Nyama pa kuli ŋun yi kuli niŋ guuma guuma ti kuli bariya ni tam ma o nini. Yi ku tooi niŋ guuna kɔba ŋɔna. Yɛ ti ni di zaŋ ti puna. Bɛ mi yɛ kɔsɛ tiɛ tahili na yele. Yi sa. Zachi ye Tahili na yele. zachi, Na bi tiɛ zachi na. Ka kana ti pa. Nyina nguni Aṣọ ni yɛ zaŋ. I bɔ i tahili e. I bɔ i tahili e. Tan tahili na yele. Bariki ba. Yɛ ti ni yɛ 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 ti sɔn ma. Ti ni ma ta yɛ ti nyɛ yɛ. Bari ma ko tɛriya. Yi ka barika. Ka ka barika. Bari wala ka ka barika. zachi Kaman wula ni yuli ma fɛn yɛlɛ i ni ni shɛba n nyɛ ti yuli ma fɛn yɛlɛ ka moto ma a bɛ ti a bɛ o daa zaŋ ti ka a bɛ ti o zachi zachi o kuma mi n'o ŋa wa sɔrɔ a da mɛ ma ko zachi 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 zachi. Yirma, yi bi nyɛ wumsi ŋɔ. N sie damdi bin kɔbiri ŋɔ. Wula ki yi ʒi ʒiya ŋɔ ka ka yi ba bi bɛ ka ni bɛ shɛm ŋɔ maa. Bee yiŋa ninkurigu lan ka. Ai saji ka adan le bi yaa to baŋ. Zuŋɔ paɣa yɛla kiini doo yɛla kiini ŋun nyɛ paɣa ka ŋun nyɛ To tɛ yɛsima yi sie yi. ŋun nyɛ paɣa ka ŋun nyɛ doo. Ni wula ŋun tahi na. Daa niŋ ma ka nyoo lɔŋ. Yɛlima n bi wumda yɛli pam pam. Yɛ daa niŋ ma ka nyoo lɔŋ. To Ka o yɛli ma ni n dam moto. Ka da moto. Da moto maa ka o ʒiya ni Sunday Sunday ŋun ka na moto maa chana. Kaman zaŋ moto maa ti o. Yɛma ni ku zaŋ moto maa ti o di waan maa ti o lan kana yi. Ka mali n chani dakɔra sani. Hey hey! Kuma. Din mini a lum lurimi zuɣu n-chɛ ka n dali taama. Yuŋ lan pa o bi lan yirina ni. Zachi na ande. To ŋumda. N boyfriend bala. Ka n mini o biɛni ka n tɛyi o da moto. Ka a da moto ŋɔ tima. N da moto Ka mi Hey, zɔri chɛ Nyini n dee An tima. tɔhi ma, wa bi dee, Ka a wa da bi moto challenge ŋɔ tima ka Wa n bi mini a challenge ti sa ka yi naan bo ni nyi naan bo mi ni ni nyin dee moto maa ka mi yaa bee n dee moto maa ka ya ni naa la nyin dee di zuɣu ka n tuhi na kpe ŋɔ maa. To, di viɛli zaa. Zɔri. A yɛ naa bo a N boyfriend bala. O yɛn shɛli maa pali nyɛli. N girlfriend daa ba bu o bi lan. Ah ah, ka daa n bi bɔhi ni pun bee n daa. Zaachi ku bɔri naa sa. N bɔhi la. Ihi la ko bɔhi ŋɔ. Ba ka yɛm din ka pii. Ihi ka pii bee ihi ka pii. Zaachi ti nyɛli mini o daa bala n daa gbeli o sani gba. N ti ŋun sani. N ka sani. Ka n daa shɛhira a daa bili. N daa n daa ba. Hey! Daa ku bili Hey! daa ti Hey! Sorry. A yi bi baŋ na. Eh? A yi bi baŋ na. Bɔri ni ka a gbɛra bɛ o. Damba nahu a wumiya bɛ o. A yi baŋ din gugula ka damba nahu. Nyini nyini ka yaa yuli. Bo. Wula na wum. Yuli m-bɔŋɔ. Kai zuŋɔ boori bili nya. Wula nyɛ bisa je kɔli. Yuli m-bɔŋɔ. Eh? Wula nyɛ bisa je kɔli. Di di pala zuɣu n da ka barika ko gbaŋ ko ko jiŋli zuɣu. A ba mali moto. A ba mali moto. Wula n bɔra. Yi zuŋɔ bihi a ba mali moto. Ka o maa ni tooi ba moto. Wali maa ku tooi ba moto. Wali maa ku tooi ba moto. Amaa a lee zaŋ a lee zaŋ moto moto liɣiri vaa nama nama din niŋ gbaŋ pa n bɔ nyaa du kpɛma diba woi kamani toon kpɛma diba woi n nyaa alibarisa zuɣu yɛli nukurigu paan ti wali mani bee niŋ wali man kana ka di wan pii ka fa kpuli na ti niŋ niŋ ka di mali ŋmaabu wali man ku tooi ba ka daa wali man o lee bi diri moto liɣiri Di nyaɣisi ŋɔ ku tooi. Sarki Naawuni deei suhigu yɛtɔɣa ŋɔ maa yaa ku chaŋ ti kpe n-kuuli bia maa na dee o yi kpɛrila n-nya o kanna gbɛri a sani o ni gbɛri a sani ka N ni mi pa bakɔi o sani. Yɛli ba o kanna ka a dee o kanna ka a niŋdi ma kiri wuli maa bia fa nama nama ti a naa mali o ni mali shɛli kanna ti kpɛri a tooi mali li. O mi ku yɛn niŋ o yɛn niŋ ma mi hali ka biɛɣu ti Shia je yuli ŋɔ. Shia ŋɔ. A ka yɛm. Ni vuura. A chama po Naawuni po Naawuni. Naawuni ŋɔ bela zina ni. Bɛ a niŋ maa yuli. Ana mi lirigo bee ana ʒi lirigo? Duɣu ŋɔ. O lirigira. Shia je kpiɔŋ. Ni a lirigira an du ŋɔŋga. Ka a lirigira a lirigira ka ka ti chuɣili noli kana na an deela moto. Ma maa a lirigi shɛm maa a tooi yoli. Ban kpiɔŋ ŋɔ gbuna bɔrisi. A to yoli o kpuɣi gbuna wuhi siilin. A yi kpuɣi a gbuna wuhi siilin maa. Bia fa nama nama ti a naan mali a ni tooi mali. Ka bi ti ka ti bɔri na di ti bi lan luri ka a bɔri na a fa moto. Yi gba ku ka o paɣasara ŋɔ maa yi gba ku bela la ni ku yuui mi. Maa niŋ nɛli kɔŋ a lɛbi niŋ nɛli kaŋ gba. Bi gba kuli Ma mi bela. lirigi maa zuɣu ka o daa dariti o tuzo paɣa nyaa. Bia a daŋ m-bala. Sarki lirigibu maa gba ma di gba zaa nyɛla yɛltɔɣa shɛli. Di gba di nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa di zuɣu ka o daa ni ka n yɛla maa lirigi ŋɔ zuɣu ka o daa dan taai maa di ti bi lan luri maa ma di tu ni o deegi o moto. Ko ba nya. Ko ba nya zɔri. Zaki zaki Naawuni deei suhu ko ba nya. A ba ni yi gali gom suri ni Naawuni liri maa daashili ka a yi biɛɣu viigi a shili maa wuhiri n wuhiri Dagbaŋ nima a ni so jinjam ŋɔ n pirigi li niŋ a ka o nyuui nima maa daashili ka a viiri wuhiri Dagbaŋ nima maa amaa a ba gaani gom suri ni Naawuni liri ŋɔ bia ŋɔ daashili ka a yi biɛɣu viigi a shili maa wuhi niriba bee ka a ni so jinjam ŋɔ shɛm ŋɔ laa ka bilichin sori jinjam laa ka bilichin sori Ka lan yi cheri ka baa maa baa nya baa nya Kuri pa taali ee paɣasaribila a mali yɛlimaŋli a gba bi kɔŋ yɛlimaŋli nyini nyini zuŋɔ tɔ amaa di yɛn ŋmaai yɛltɔɣa maa shɛm nya n zaŋ nuu pa ma puka maa zuɣu A ba ya zaki din bɔŋɔ ŋɔ ʒiri ka a ŋma. Bofa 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 ʒiri bofa bofa ʒiri Ma yɛn ŋmali shɛm ni moto maa. Ŋuni bofa to dini sarki zuɣu yi baŋ naawuni nyin chaŋ kuli fiɛ o bari zuɣu ko o ni nu bo Ka chi chɛ m-bala asɛs m-bala. Duuri wala na. ni ŋɔ ni ŋɔ ni ŋuni nyɛ asɛs N zaŋ a nuu pa. Sarki a ni Ni daa bo yɛli nyɛ ma n zo asɛs ni n zaa mi ni m malila moto ka ti lee ka ti lee amaa ka wula ka a bɔri asɛs ŋɔ Sarki bɔ nyɛ asɛs maa. n milimi ni asɛs Moto maa ya asɛs m-bala o ka chi chɛ m-bala. A ku tooi zaŋ li boli a boli wula asɛs a nyɛ pindi Ban nyɛ naawuni a boli wula asɛs a nyɛ pindi Lɛ ma viɛnyɛla. a tɛra kpee m bala ka a boli asɛs Kelo. Ka wula ka n boli ya moto maa ya asɛs m-bala ya lihimi viɛnya ka chi shɛje di mali gbana yɛri mali gbana O moto nim la malila gbana. Di gbana bɛ ya. A nyɛ tayiɣibili yoo. Di gbana Wanda daa zaŋ moto maa ti o daa zaŋdi gbana ta. N ŋun nyɛ kɔre. O tayiɣi kpee. O tayiɣi kpee connection maa Dagban la bala. A nyɛ tayiɣibili. Eh? N ŋɔ ti niŋ n O kpee o kpee daa chaŋ laati tuma duu yili ŋɔ n tiya ni ni bi ka yuu kɔhi duu. Ka bɔ nyɛ yuu ni bi mali limi gari laati ka bi daa gbaɣi chaŋ ti kpari n zuɣu n di zuɣu. Aa din yɛn niŋ o shɛm yaa. Jɛma n zaŋ nuu pa moto maa zuɣu. Man chana yin ʒila moto chaŋ. Nyini. Bila kumo. A na ma ma zuɣu n pɔm ma gaashim a yɛri yɛltɔɣa laa maa. A nyɛ ma a wumya bɛ o. A nyɛ ma na din kpɛ ŋɔ. Ŋɔ ŋun nina ŋɔ ka da shɛm bula a nini ŋɔ. Ŋun yɛ zaa yɛri ka a yɛri labisira. Daa to yi ŋɔ lan yi ŋɔ lan yilo kpari ŋɔ maa. Masaji ko mun yɛn ŋɔ na. Ye yi ŋɔ lan yilo kpari ŋɔ maa. Siji kpari ŋɔ. Zaaji ii ʒini ma. Ii Bula dugumo ni amu. ma ʒini ma. Gbanjo gbanjo. Kubio. Zachi, Zachi. Zachi, Zachi. Sai ka alaafee chani dɔŋ moto maa zuɣu ka n chani naanzu bɔri maa bahi ma yoli pam ka ka n lahi gari n suhu Ah, n bi yɛ moto maa n zaŋ nuu pa di zuɣu. sai ka ku pa n zuɣu ma ŋuna man yɛla bi to hali a yi ku yɛn niŋ ma binshaɣu kam zaa ka zaŋ moto maa ti ma n bɔra n suhu Ne yɛn niŋ wula? hali ku yɛn niŋ ma binshaɣu kam zaa ka zaŋ moto maa ti ma naanzu sai ka n bɔra n suhu Nyama, yɛrɛ, yima. Musamman. Di viɛli pam. Tuma maa ŋuna laa n nyɛli. Ma ŋuna a yi ku bɔri ni n ku gbi a sani Ma ŋuna man jɛmi ka n mi so yɛn tum tuma ka o ka hankali. To maa din niŋ ka a dee a mali hankali ŋɔ maa di ka yɛltɔɣa shɛli a gba a bɛ o. Bo pɔ ti yɛn niŋ shɛm yaa. Maa ma ka kana. Ni kana hali a yi ku bɔri ni n gbi ni gbi. Deshin. Ai kai. N chɛla ai bɔla bala. Ai ka wula ka ti tɔɣisi. Ka a mi ŋun tɔɣisi. Deshin. A ba man zonya lala tunani la. A zuɣu bahi. Pun pɔŋ na lala n kani. A ku nya a dirimi pun pɔŋ na lala kani. Yɛma n chɛla a mi ni saaki nya. Lala bo. Bɛ bo yɛltɔɣa yɛli n ka ti ku gom bini maa wula. Ai la kai. Mali ʒini mali ʒini. Nyama yisima la ka yɛra ma bole bala. Mali ʒini wula. Yɛma n bi bɔra n chiɣisiri ma shɛm. Wula ka yɛn be luɣuli kam ka a paari ma n je lala o. N je a n chiɣisiri ma shɛm maa. Wula ka yɛn chana ka a puɣisiri. Ah nyama amina. N je furi zaŋ Nya gom walgiri mina. Amina mino jande. Ai tun pɔŋ na la ka ti kpali niŋda din bɔŋɔ din ka N je furi o. Ma ŋuna man je lala. Wai. Wa wa wa. Yimya yimya yimya. Zaŋma bahi zaŋma bahi n yin ti dibu o na ti kɔri kɔri la ka yɛn niŋ maa. Eh? Ai chɛli. Ka tɛrɛ zuŋuri bigi ko ne di ti la ki karati i karati. Zaŋ ti yɔrim taɣali taba. Wula. Zuŋuri ŋɔ zɔri naa ma ti yim sambani n ti zaŋ zɔri n tuɣuli n ti zaŋ ti yɔrim. Ee damiya zuɣu tiba chɛmiya n bi bɔri yɛltɔɣa. Sai n chaŋ ka kani. Ee chɛma. Didiri yaa naa n mini o bala yuŋɔ zaa yulli doli. Hey yima naa zuɣu yi bi foyi noli ka n wum yɛltɔɣa shɛli polo yi dina yi yɛn nya. Ai sai Bee ni shee jɛrim nyɛ ya. Yi ku tooi filim ma. Ŋuna gahali barika nachimba maa zaa laɣim ya chisima alimam dina bu n pɔŋ ka alimam yoli kana ka di yɛli ka a tibili. Tuma bɛ wula. Yi zo zo gili. Ni laɣim ya maa alaafee. Domin tuma ŋɔ maa n je ni tumdili ka di ŋmanila n bi niŋdi ya shaawara. A bi yɛn nyɛ ka nam mali yaa shee nachimba m-beni. Nachimba ŋɔ maa ban yi beni a kuli yɛra a yɛrimi ka a suhu doya ka n laɣim ya amaa tuuli Volunteer kpɛma ka bela nachimba maa ni a daa tum birigi ka di mala di daa mala mi zala zaa maa di bi tuna a kpuɣi yɛltɔɣa shɛli bɛ ko tuma maa ni chani shɛm maa nimmohi shee ka ti pa bee ti pa mali li chani ŋɔ n laɣim yɛm ni zaɣisa ti zaŋ yi hankaya na ka nya ti ni yɛn laɣim li shɛm ka tuma maa neeri ti ti ka ti chana di zuɣu ka n dee n laɣim ya ŋɔ maa di zuɣu ŋun nyɛ yɛltɔɣa shɛli o tooi chɛ ka n baŋ ka zaŋli pahi n tuma ni ka di chani viɛnyɛla. Zaachi a yɛltɔɣa maa pali n nyɛli amaa kaafin ka so ti yɛn niŋ tɔɣino a yili lifa beni o niŋ solaati ka soli maa yooi di pala ti ti lahi ʒini n gɔgɔ a ton chiri n kpɛɣila zaachi di afa To soli maa dee soli yooya a bi nyɛ tɔɣ shɛli n chɛ ka baŋ. Sachi, a ni di a nam maa zaŋ na hali ni zuŋɔ, tuma maa kul chanila sokam ni kul bɔri shɛm. A ni kul yɛli shɛli zaŋ na hali ni zuŋɔ n-ti a ŋun naɣ yɛli ni a bi tumdi viɛnyɛla, di lan jaami. Lala ka di kul chana. Di niŋ nyaɣisim zaa. Soya lahi nyɛ tɔɣ shɛli ŋun deei ŋun chɛ ka m baŋ ya. Ŋun lahi mali yɛltɔɣa shɛli. Ŋun mali ŋun yɛli ma a bi yɛli ka kpɛ duu ti yɛli ma n di kɔyɛn bɔhila sariki ŋɔ ka bi tooi bɔhi di saha dee di bi niŋ. A bi mali ni. A di sariki zaki afi ŋɔ kpuɣi o nuu. Sariki naan di suhigu. Sariki a nam maa sambani niŋ gbubili pam ni di bi chani viɛnyɛla. Ba niŋ gbubili pam. Sambani nima tini mi n-be sambani polo gɔra ka bɛ ku gbubili sambani ni nam maa bi chani viɛnyɛla ni samba ni shɛba yi ku zabi binshɛɣu zuɣu ka bɛ ti tali na kpe ŋ-ŋɔ a zaŋla a nuu pa di zuɣu ka bɛ ku gbubili hali daani a ku kpe daani bɛ gbubi li mi sɔla gba bipuɣinsi ayi shɛba so ku zaŋla nyaaŋa maa n-ku ŋme taba paai a zuɣu because ni di niŋmi ka bɛ zaa kpɛrina duu ni ka tiri taba di zuɣu. Ni kpɛri doo na ya. Ni bɛ kpɛrimi na sani ka tiri taba ka di ku mali m baya m baya naa m bɔŋɔ naa bi bo m bɔŋɔ naa bi bo ni bɛ zaa ni bɛ zaa niŋdimi ka tiri taba di zuɣu ni so ka soli ni o yɛn yɛli binshɛɣu. O ni lihili maa sariki zaachi o lihimi ka bin sa gbubili maa ka di bi niŋ ŋun nyaɣim domi a yuli ni sa yirina ni maa bɛ o. A'a wulana o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ka a kpɛri na maa pa di kpɛbu shee bala a bi baŋ li kpɛbu. Nyin lee nyɛ zaɣ bili ŋɔ nyin lee wumdi yɛltɔɣa shɛli din bi niŋ ka ka a na ti yɛli ma. Man ni niŋdi shɛm maa di bi niŋ. Zaki wa yɛli biri. Aa kai wala di chɛ ka yɛltɔɣa maa ti lɛbi mina yɛltɔɣa. Zuŋɔ bɔri bam ni o yɛli ma laa. A noli bɛ ka wahu ʒee gom nyini ninvuɣ yoli nyaa a ka barika. O nyin tooi chɛ n-wumdi lala yɛltɔɣa ni a ka ti yɛli ma. Ka wula ka bɛ maŋmaŋ bi ka ti yɛli ma? Sachi daani zaa bɛ ku gbubili mi. Nyini chɛla n yɛli shɛm maa. A noli wɔɣ ka deei ʒiɛm wula a noli ni wula nyin kɔŋko tooi mali ti ba wum lala yɛltɔɣa. A mali a tiŋgbɔŋ maa n-chɛ ka di bela a yiŋa, di mali li paari na zaŋ paai ŋɔ. A wumya? A wumya? Di chɛ ka di paarila kpe m-bahi yoli ŋɔ. Wula niŋ de barazim niŋ o ni ka o baŋ ni o yɛla yɛltɔɣa shɛŋa din nyɛ ŋɔ yaa. Yi damdi. Yiŋma yaɣi gbali. Sheegi. Biɛɣu kaman kpali maa. Barazim. Ku chɛ ka di kpe o. Chɛmo. Zaki wula ka di yɛn N daamda bala chɛmo pina. Bayan! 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 Ko fa. Bayan! Ko fa. Bayan! Bayan! A bɛ fɔ a nɔya nya. Bayan! Kuma! Sheegi. Bayan! Bayan! Di paaya di pa nyɛ yɛ pino mi ni ko fiyo zuɣu maa ki pino. Ya azande tous la bien. Pino. N kɔbu ŋɔ. Tous la bien. Ni ko maa fiyo fiyo zuɣu maa. Gana gana barina. Ban ŋun zuɣu bɛ ka jɛn gbari bin zuɣu. Barina. Zachi, Barina. Zachi. Kɔbu ŋɔ. Shiri ki jiri tɔtɔ kari. Ku pun mo zaa. Zachi ye zachi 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 ye zachi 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 Nyina ŋuni zachi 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 Na Na puhiri na kɔhi na. Na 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 puhiri de n ba de saviɣulan maa. Na na so na na so na. N tɛha n ba guni gba n ʒiya ŋɔ ha. To di ŋuna thank you. Alaafee biɛni. Ti puhiya ka paɣi Mawulana Naawuni ni sabila. Ma zuŋɔ a la zom maa. Di zuɣu. Ka ti yɛn ti doli na puhi nayili ka ŋmɛ bi puɣu. To naa de sachi Naawuni deei suhigu. Binshɛɣu din kuli bɛ nyɛla n di yɛn bɔhila bɔhigu ka ti kahigi neei taba n baŋ binshɛɣu zuɣu ti ni leei di zaachi. Bɔ zuɣu ka ti lee leei zaachi? O tuma nyɛla dini? Ti nayili zɔŋ ŋɔ ni din muɣisi ma m-bala. Ma zaachi eh, na n suhiri a noli. Ma zaachi maŋmaŋ dee o maŋmaŋ mi o zaa ni nyɛ shɛli. Domin ti zaa lihila dee nachimba maa ni paɣasara maa ni be sambani ŋɔ maa ni shɛm maa. Ma ku tooi bela ka so bi lihiri bɛ zuɣu. Di zuɣu a nya o din piigi o maa o ku lihiri sɔŋdi ti. So n-ti ti kpee yo ma ŋun nini dee ŋuni n-yɛn dee ŋuni n-su lala yɛtɔɣa ŋɔ maa. Ɛɛ to n ba wulana n suhuri noli. Di zuɣu di bi sɔɣi sokam. Zaachi mi kpee yi. Wula? O kpee yi domi o tumdi tuun shɛŋa din bi tu ni o tum li. Ɛɛ ni yɛri ŋɔ maa ka yɛli a yi ni ata. N mi chɛ n-chi to n daa da bua n zaŋ o lo n yiŋ samban ni bua maa bakɔi ka nyin chɛ n-ti to ti gariti ka nya bua ŋɔ ni lo n yiŋa ka kpɛna ti yɛn ni a bua m-bala mɛ a'a ka a bua m-bala bɛ kuhimi ti ma ka n zaŋ o lo o zuŋɔ bakɔi m-bala ka a zaɣisi ka m mina yiɣisi n tabi tabi hali ni zaachi yiŋa ka zaachi ti yɛn ŋmaai yɛtɔɣa ŋɔ o bi ŋmaai li din ni tu ni o ŋmaai li shɛm o yiɣisimiya ni o zaŋ o nuu pa bua maa zuɣu ka bi zo ti nini ka kɔrigi bua maa ti nini ni ni o zaŋ o nuu pa bua zuɣu ka kuli n chɛ ka bi gbaag o o mini o wulana ka bi kɔrigi bua maa ti nini ni n ku kɔrigi bua maa lala zuɣu ka yi piigi o zaachi maa n ba wulana n bɔhimi ai ŋɔ zaachi tali n bala to zuɣu ba kpɛmiya dini ka ti nya wula ka ti yɛn gbaali n gbaali Eh, to na kɔhi na a yɛtɔɣa ŋɔ maa n bi chihiri a noli to amaa di din beni nyɛla eh, a ni kpe a yɛtɔɣa ŋɔ maa ni shɛm ŋɔ maa di ŋmanila di a mini Zaachi n tiɛha yi pun malila taba. Bɔndali. Bɔndali. Domin shi ti zaa ni beni maa ti ti niŋdi maa ka ka bɔhiri la o yɛtɔɣa. Eh ti niŋdi maa ka mi la binshɛɣu kam zaa o ni niŋdi maa ti mimi. Eh ti mi na ʒi ti so na ʒi n-ʒi kpe ka bɛ ti zaŋ o complain na. Bee gba ʒi Zaachi. Bɛ na ʒi so na ʒi n-zaŋ o complain na. To amaa m bawula man bɛ yɛn sɔɣi n yɛn yɛli ya mi Din gari lala na be nyaaŋa ka na yin wum li. Man dini ŋɔ maa ka n na zaŋ bahi na ŋɔ, amaa din be nyaaŋa kanna, di bi yɛn sɔɣiya. Chɛlli jɛlinsi duŋ duŋ yɛtɔɣa bɔŋɔ maa. M ba wulana duŋ m-bala. Di zuɣu yin di yɛla ni. To di viɛla. Di pooi din nyɔni. M ba wulana. Naa. Ka kɔhi naa. Naa Salishi. M ba zo naa. Naam, Salishi. Ka m ba guni m-bɔŋɔ. Ŋuna. Ni mi ka n yɛn niŋ shɛm. Chɛliya lala yɛtɔɣa maa domin n ku tooi pii deei kaɣili nti nyɛ nakɔhinaa ka zaŋ dɔɣi ti deei zaachi. M mi ku tooi zaŋ deei N mi ku tooi zaŋ kaɣili ti zaachi ka zaŋ dɔɣu zaŋ ti a na kɔhi naa. Tɔ di zuɣu ni yɛn niŋ shɛm ni lihi yɛla maa zuɣu. Yi gbaaya? Din beni m-bala. Din lee beni. Zuŋɔ bakɔi dibayi m-bala. Alizumma ni atani Zaachi bi zaŋ o napɔŋ nɔna zɔŋ ŋɔ ni. A mi wula ka o nini lee tiɣi o maŋa? Ka o bi kana ni o ti puhi bee o nyini daalaafee ni nyɛ shɛm. Naa, eh, Zaachi, o pun bi naɣiri dee ti zɔŋ ŋɔ ni. To di zuɣu maa yɛn yɛn ŋɔ dee sangali n dee n gbubi o ka o na bi kana ŋɔ maa. Ka sangali yi di gbubi o. Di zuɣu di dee tɔ. Sangali yi di gbubi o ti di yɛn nyɛmi gba ka ni wumbu. To di zuɣu yɛtɔɣ shɛli beni. Yɛtɔɣ shɛli beni. Ɛɛ Sarki, Naawuni deei suhu m ba wulana, di yi ku yɛn yɛli binshɛɣu ka a bi bɔri ni bɛ galim zaachi ŋɔ maa. M bi baŋ binshɛɣu ni chɛ ka a bi bɔri zaachi galimbu. O ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa, din tooi mali ti tiŋgbani ŋɔ. Iin, m ba wulana. M bi bɔri zaachi ka, ka zaachi ku bi niŋ shɛli naa. Man, man. O ni bi kana nayili alizumma buyi ŋɔ maa, naa ni yɛn yɛli maa, a di chɛrimi ka o yɛli. Domin di bi tu ni o naɣi yili ŋɔ bakɔi dibayi zaa. A ŋɔ a be ni sangali. To ka niri pun puhira ka ti bi puha, a ni tooi zaŋ o N piig o maa, m ba wula na beni. To. Ka m piig o. N yi be duu, yi ban mali napɔŋ kpɛma ŋɔ maa yi ni be samban ni. Ka yɛtɔɣ shɛli ti yɛn dam kaŋ ka yi zaŋ ti zaŋ sɔŋ ma. Yi bi kɔŋ li mali o ka yi zaŋ ti zaŋ sɔŋ ma. Ka o zaŋ o bakɔi dibala m-bala. O nyɛ ni gbihi shɛm. To pala m-bi wumdila sambani ni ŋuma ŋɔ maa, n wumda. Naa, ka hali di tuya gba ni o di tim o wulan na. To! Ka o kana ti bɔha. Zachi ye zachi, zachi Zaachi bi puhi nayili. Puhi nayili. Puhi nayili. Alaafee gafara. Aʒiya ni wula? Eh, sachi na n-deei su. N daa bihi maa n-yaa bala. Ni wula? Biɛɣu kam Naawuni nam li tiri kam ti chaŋ daa shee yi gabi li. Ti yɛn yila nimaa asibaasi ŋɔ, eh, kpalaŋ ŋɔ n kpalaŋ n-nyɛ li. N kpalaŋ nyɛ sachi gafara ni ku dali a bi nya. A bi nya, mani n chɛ loba ŋɔ dumi daani ka n chɛ binyahari ŋɔ n zaŋ loli ka ku na chɛ ka li ŋun chɛ ka niri ŋɔ yɛn ni ka n nya. Nyama di suɣulo. Aʒiya n wumda. To, naa n-deei su ka ti chaŋ nti ti yihi nɛma ŋɔ. Ka paɣa ŋun diri ka nyuri ŋɔ dii kana nti bili kpaali ŋɔ ka yɛn ni o nɛma n-nyɛ. Sariti mi mini bɔbisi lali n-kpɛri mini kula sari pala amiliya tusoro so mi n-daa yɛn niŋ amiliya gba din niŋ din biɛri maa ni m-bala. Ŋɔ maa ka neen kɔhira m-bala tusoro n-daa yɛn niŋ amiliya ka yɛn ni n dali mali o na ka n dali ka lee dali n maŋ ni yɛn kɔhi shɛŋa n-la zaŋ pahi di zuɣu. Ka ti kana ti yihi nɛma ŋɔ ka a yɛn ni ka nɛma n-nyɛ li. Yen tɔɣisirila mi simpuri simpuri yen tɔɣisirila mi simpuri simpuri ŋun bɔyi tɔɣisi ka ŋun tɔɣisi ni wula. Naawuni zuɣu yi niŋ na yi nyɛ sabilim yi nyɛ sabilim n wumda. A nya neen shɛli din doya ŋɔ? Ŋɔ yɛli ni leefe nɛma ka o kahi. Leefe nɛma malila tariga. Kpaa n-yɛli sɔŋ ka ti yihi nɛma maa sɔŋ na n-nya leefe nɛma ni nyɛ shɛli dini. To di ji m-bala. Ka bi kpa sokam Ah, la la ka ʒiya yɛli. La ka n yɛli yɛn susoro leefe ya ka ma maŋ da lee shɛŋa din yɛn kɔhi n zaŋ. Ka din ka mi din ka mi mali ka ʒiya ŋɔ. N zo bala mi o chaŋ. O doli diri n bala o dolimi dira. O bi doli ma n dira. Ka kum mi ka o doli ma o bi doli ma dira. A mi bi dola. A yɛn na yɛli ma a nyɛ ka n dola. Nyɛma yi bi baŋ la yi bi baŋ la. Wula ni yɔɣa. A chɛ ki din tin ti soyi dini. Wula ni yɔɣa. Naawuni zuɣu. Ti yɛn niŋ shɛm yɛltɔɣa maa di dee di paala di dee di paabu shee ŋɔ maa. To din zuɣu n zaŋ n nuu pa kpalaŋ maa zuɣu. Wai Sachi, Sachi, zom Naawuni Sachi mali ku be. Yi ni liɣiri m bala kaman mali chani maa, man bi su liɣiri maa. Ka chama, ka chama, ka chama, ka chama, ka chama. Wai Sachi, Hey, nyɛma. Nyɛma di doli mi ka saa ni doli taba ni ka bi zɔri shɛm. Ni yɛli shɛm maa di doli mi ka saa ni doli taba ni ka bi zɔri shɛm la. Sachi naan di n suhu yili ya man nɛma tiba dama bila man yi kuli man ku tooi tɔɣisi bɔza liɣiri mali kaman mali chani maa ee ŋun mi ŋuna ŋuna maa mali o liɣiri bɔza liɣiri kaman mali chani maa. Nyɛma kulinya kulinya. Sachi ni zuɣu kulinya. Ya ba paɣa paɣa ba paɣa di yiŋɔ hali ni zuɣu a nyaɣa n kpɛri a yɛla ni. Mina yi chɛ ka mina bɔri tabi sani ŋuni chɛ ka mina taba. Yi niŋ na ka Aya wun ni ŋɔ yaa Sachi bi kanna ka bi piirili ka niŋ na leefi ŋɔ n gba niŋ n daabiliya ŋɔ di bi viɛla a ʒiya ŋɔ maa yaa Sachi a ʒiya ŋɔ man ʒiri o nyaanga. Zachi, oh, zachi, manim bi diɛmda zachi, zachi, oh, zachi, zachi, ye zachi. Sachi man zaŋ tiba ka bi dee bi bali ka mɔŋ paɣa maa sani niŋ ma dee bini maa. Zachi, oh, zachi, zachi, oh, zachi, zachi, N kpa ŋɔ ni ʒiya o biɛɣu ni n kpa ŋɔ ko kɔɣa nyina ka o yuri hali a sɔŋ ko wuntaŋ ko ko yuŋ ko ko. zachi, ye zachi, zachi, Mani janga ti kobo. Nye wuni. Ayi komu tangbaja ko ka ti. Ni kofi. Kofi ya bi shan ya ma nya ni bua. Jimiya, jimiya. Chani ba Agbaja dan yi ba. Jimiya. Chani ma ni. Dan ya jima nya. Abu jani ba o ko hera. Fɔmiya shiniya. Heji wo. Shiniya. Heji makanya. Heji makanya yin yin asha. Nawula. In ya ji kan yan. Ma ya yi dan yan je. Ba yana san. A wa ti ku jan yi chon ti ga chi pam. A ji jan ya jima ba nya. A ji jan ko nya mi da ba wungi. Sachi. Mbe won ta ba wungi yin. Agbaja yin. Ka ti chɛ ti bindirigu maa ka kanna ka nyɛ jɛra yɔn bin pihi laɣiri sabi ka ti yɛ chaŋ ti zaŋ ba Ma ya jima nya. Laɣiri maa zuɣu ka bi sabi. Amma ku ya ma ni ni biya ŋɔ ni nya ni jɛna ya fi ya ya. Tan di pi to to. Hey hey hey. Hey. Hey yima hey hey yima hey. O yuma o yuma o yuma. Gbaja o yuya. Hey, nyɛma. Ya ba jo che. Diɛli na. Shiniya. Nyɛma. Agbaja n ju. Hey. Sen makanya. Sen makanya. Baba nya wa ka bang. Jan chidunga. Agbaja dan ju nga. Ya kula na ki. Ya ki nyɛ bala. Ti chaŋ bindirigu maa ti ma ka ti ti bindirigu maa ka kanna ka nyɛ bin pihi laɣiri ŋɔ shɛli zabi ka ti yɛ chaŋ ti zaŋ. N yaayi n baya. Gbaja yaaji n baya. Ta yaayi n baya. Gbaja yaaji. Ta gbaja yaayi n baya. Chɛli ya kuri yiri maa. Yin yin baya yaaji. An ye jɛra ŋɔ maa yi gbahi ba laa maa yi ku gbahi deeri la liɣiri maa Ka tahi na yi daa ba ka bahi. chaŋ Ka ka ti niŋdi bi nuhi polo ka bi mɔɣila ko ba doo ŋɔ maa di ni yaa. Yɛlɛ a yuli N yi ko chi. a mi yuli Adinya. O yi ajina ni yi ko chi. Ŋun lee gbahi ba maa ni. Eh? Eh, yiya ni Ayi bom ni bɛ. laɣiri ko. Ni laɣiri. Bi gbubi li dabisa zabira ka yɛ ni laɣiri ni laɣiri. O larigi ma. Ti ti yayi n bala. Bi ku nyɛ manta bee chi panti ta jam bɛɛ ta. Mɛti mɛti tɔ tiya nya. Mɛti tɔ tiya nya. Annabi zo lema. Eh, bin yi nyu kom ka chihiri binyɛra maa ka bi gahi. Ti yaaji n nyɛ. Kamna. Kamna. Jaachi yaaji. Kamna nyini. Anye man ya bi die ma Din ŋun din ŋun nyɛ waaji ni n bala. A bi yɛ ni a bi yɛ ni laɣiri zuɣu ka bi zabiri. Zachi bi gbubi li ka gbubi li kum ka yɛ ni laɣiri. Gbanyu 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 zabiri. Nyini. Akala ya. Labina labina. Ye ye bi Fumu fumu bi yɛn o kari fiɛ. biɛɣuni ban kpalim san saa. A ti nyɛ ka jɛra jɛra niŋdi ŋɔ maa. A fiɛbo. Ku chɛ ka di kpe o. Din ŋun nyɛ chicha yaya. Zachi, Zachi, oh, Zachi, Zachi, yeah, Zachi, Zachi, oh, Zachi, hey, hey, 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 Zachi, oh, Zachi. Zachi, yeah, Zachi, Zachi, oh, Zachi, Zachi, yeah, Zachi, Zachi, oh, Zachi, Nyina nguni Zachi, Zachi, oh, Zachi, Adabala Zachi, Zachi, oh.